aphan dak kephan nangkok ke nelitum chu kedamtang 2023 along pen lo nelitum foot mark atum aphan laso adim hem pakim longri pu nelitum hosut pen tame chesonglo lapen chesonglo lapen chesong chesong laso aphi nelitum lo pilo, lo kepi pen keklem abang ke ningkan isi aphi si latum klemrong. Lasi laso patta ateng pulote, itum apatta ateng ne non puripo, Suresh Agarwal, apatta number 264, lapen number 2, Rup Narayan, patta number 605, Kailash Agarwal, patta number 606, lasi atum, laso foot mark along atum korte bang kethom si patta kuridet. Lasi, laso aphan nelitum hosut tame cancel nang pu nelitum chesongbomlo. Laso inut banghini atum nangpu nelitum aphan poisa cho-endet pu, lasi pini ahokpet nelitum chepaklangkle pu apotlo, seme hosut nelitum aphan poisa cho-endet pu ajoine si pini ethe thinivet tame rat along chepaklang nangkok, lasi apatta abang cancel lo pusi pu, lahenlo order abang ke hosut ARO do ke Pinchong Kro, hosut order abang 13/03/2024. Lasi arnisi nelitum chedamlo, cancel ma cancel se ma pu. O cancel lo pusi nelitum aphan nangthan. Lasi laso aphuthak ke nelitum dale pachun pule ne kipuji ke kali. Belek belek atum tame laso apot klem tahai mene si klem rapet atum aphan anta nelitum choro lo halatum ta keklem, lasi nelitum det un-e pu laso apotsi pini nelitum media along vanglo. Kachoro dolo, lasi ke isi abang ke ining kangsamse dolang, laso ahem abang illegally latum parjap tanglo, lasi dokan tame immediately latum aphan pa-close nangpo, lasi ahem abang eviction det nangpo pusi nelitum song ahin pen choningrilo. Ako nelitum hosut kemang ta foundation keparjap ahut pen ta laso ahem eviction nang pusi kehang, lasi non ta patta abang thanlo, la choro parpiklo, ahem abang parjap tang, labang deng si ning oi dolang, lasi laso ahem abang immediately paru nangpo pusi nelitum song ahin do-an pen choningrilo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan tame chorolo lapen Land in charge EM akehai Amarsing Tisso, alangli non ta MP lapen EM lang, alangtum High Committee along Executive Committee pen chepapass laso apot ka-cancel, lasi kevangji arni tame alanglitum rat akemang along lapen rat akacheto along alanglitum ta chekroidun pu isi angthek chepaklang apot kurvangthu pajirlo Karbi Anglong Autonomous Council team do-an atum aphan ta.